Oñeme'ẽ enterovépe maitei hermano-kuéra, ñañepyrũta ko este día ñande aty. Poromokyre'ỹ ikatumíva guivépe ikatu hag̃uáicha ñañembo'y japurahéita pe cántico número 55. Aníkena rekyhyje, basado en Mateo capítulo 20, el versículo 28. Japurahéita ha upéi ñañembo'éta Jehovápe ñepyrũ hag̃ua ñande aty ko este diagua. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, roagradece ndéve ko momento-re Jehová, rorrecibitahápe instrucción espiritual Jehová, omombaretéta ore jerovia, ha siempre Jehová rojerrefugia hag̃ua nde rehe. Rojeroresene Jehová nde Espíritu Santo ko atýpe g̃uarã, umi hermano opreparáva iñasignación ikatu hag̃uáicha Jehová ome'ẽ py'aguapýpe porã, ha nde Espíritu Santo poguýpe Jehová enterove roñebeneficia hag̃ua. Avei ore hermano-kuérare umi oĩva por Zoom, Jehová, ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra oñealimenta en sentido espiritual, Jehová, imbarete hag̃ua avei, ha siempre Jehová omomba'e hag̃ua nde róga avei ore entero nde siervo yma ojapo haguéicha, Jehová. Roagradece nde Jehová ko momento-re, rojerese nde teĩ perdón ha roheja nde poguýpe ko aty, ha nde Ra'y Jesucristo réra rupi roñemboja nde renondépe ha ro'e amén, Jehová. Ñañepyrũta ko este día, jahecháta peteĩ mba'e ajépa iñimportánteva. Tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme, pe tema ha'e hína hetave la oĩva ñanendive umi oĩvagui hendivekuéra. Ajépa, ha mba'éichapa ikatúpa omombarete ñande jerovia avei. Jareko oro ku'i oĩva la Bíbliape, mba'érepa Eliseo ndoaceptái raka'e Naamán regalo ha mba'épa ñaaprende upévagui, ajépa. Upéi ñambo'e porãve hag̃ua, jareko primera conversación, video, análisis con el auditorio, jareko primera conversación, curso bíblico, ha avei jareko pe lectura bíblica jarekóta ko día in the book, así que jadisfrutáta ko este día ajépa ñande aty. Ha jaiko cristiano teéicha, jahecháta peteĩ tema iñimportánteva. Mba'épa pe tema? Siémprekena pendepojera. Mba'éichapa oñebeneficia ñande hermanokuéra ha ñande voi ajépa péva pe mba'e jajapóramo. Upéi por último estudio bíblico ñamohu'ã hag̃ua. Pero ñañepyrũ hag̃ua, ñainvitáta ñande hermano Miguel Acosta, ha'e ojapóta ñande pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽpe, hetave la oĩva ñanendive umi oĩva hendivekuéra. Ajépa ko yvy tuichakuére heta oĩ la persona. Péro naentéroi jaikuaa ajépa mbovýpa oĩ hikuái. Ha ñande Jehová siérvo katu jaikuaa pórke pe ro'y paha jave pe aty guasúpe katuete oñemombe'u mbovýpa oĩ la este testigo de Jehová ajépa. Ha entonces ko ko situación ko'ág̃a hína ko ñakomentáva ajépa, jahechakuaa ke yma umi Jehová siervokuéra este ojejuhúmi va'ekue ha'eño hikuái ajépa. Ha pero siempre Jehová oipytyvõ chupekuéra. Ha jantende porã hag̃ua upéva, jaleemíta pe este, primera, segunda de los Reyes, pe capítulo 6 a los versículos 13 y 14. Jahecháta upépe mba'éichapa Eliseo oĩ va'ekue ajépa, ijayudántendi. Pe che mirũmi jaleemi upéva. Ha upépe he'i pe rréi he'i tapeho ha peaverigua ñande moõpa oĩ, ikatu hag̃uáicha amondo umi kuimba'e ojagarra hag̃ua chupe. Upéi oñemombe'u chupe oĩha Dotánpe. Pya'e porã ha'e omondo upépe hetaiterei soldádo, ikavaju ha kárro de gérrare. Ha'ekuéra og̃uahẽ pyharekue ha omongora pe siuda. Jahecháke ko, ko rréi noĩri va'ekue a kóntra de Israel ajépa, pórke oĩ rire a kóntra de Israel ohóta kuri directamente oataka kuri ajépa pe ehérsito. Péro ko'ápe jahecháke ha'e oĩha a kóntra de Eliseo. Pórke ha'ekuéra oikuaa ke proféta Eliseo ha'e Jehová rembiguái. Entonces káda kósa ojapóva ha'e, Jehová oñe'ẽ chupe, entonces ha'e oho he'i la rréipe mba'épa ojapo va'erã. Ha upéva la enemigokuérape ndogustái. Upévare ojukase chupe ikatu hag̃uáicha omombovy ajépa ponóke pe informasión este, oguerahave chupe ajépa Jehová rupive a los ejércitos ajépa. Pero mba'épa ojapo? Porque Eliseo este ojepreparáma va'ekue voi. Porque ha'e ojepy'amongeta ha oñembo'e Jehovápe. En el caso de que ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ vove chupe peteĩ este, persecución o algo por el estilo, ajépa ikatu hag̃uáicha ha'e ojerure Jehovápe pe ayuda ha ikatu hag̃uáicha Jehová ohendu chupe. Upévare ha'e antemano oĩ. Ha ko'ág̃a jahechavéta ajépa pe de capítulo 6, versículo 15 y 17. Upépe omyesakãvéta ñandéve mba'épa ojapo raka'e ha'e. Segunda de los Reyes. Ha Eliseo ayudante opu'ãrõ guare pyharevete ha osẽ okápe, Ohecha peteĩ ejército orekóva kavaju, carro de guerra, omongora hína upe ciudad. Ha enseguida pe iñayudante he'i, Anínati che ruvicha, mba'e piko jajapóta ko'ág̃a? Péro Ñandejára siérvo he'i, Ani rekyhyje, pórke hetave hína umi oĩva ñanendive umi oĩva hendivekuéra. Upépe Eliseo oñepyrũ oñembo'e ha he'i Jehová, Ehesape'amína chupe ohecha hag̃ua opa mba'e. Ha upepete Jehová ohesape Eliseo ajudántepe, ha ha'e ohecha oĩha pe montáñare hetaiterei kavaju ha kárro de gérra hendypáva kompletoite Eliseo jerére. Ahí está la, la respuesta Jehová ome'ẽva chupekuéra. Ha péva jahecha hína. Pe ta'angápe mba'éichapa oĩ hína hikuái. Ha osẽ ha'e pe azoteape ohecha ha oñemondýi, claro. Katuete ñanemondýita ajépa. De repente epu'ã emaña ajépa ejetopa peteĩ enemigo ndeaho'i hína. Ndomo'ãingo he'i nde buen día mba'éichapa ne ko'ẽ. No. Otra cosa aite hikuái ogue ajépa. Porque la mensaje akue orresivi kuri pe rréigui ojejukáva Eliseópe. Upearã hikuái ou ajépa la icarro de guerra. Ja'e haguéicha ajépa Eliseo antemánoma ojeprepara. Entonces ko'ág̃a ha'e ojerure Jehovápe ikatu hag̃uáicha oipytyvõ avei pe ijayudántepe. Ikatu hag̃uáicha ohecha ke noĩha ha'ekuéra ha'eño. Ha upévare he'i chupe, Hetave oĩ ñanendive ke hendivekuéra, he'i. Claro. Upéva ohecháva ha'e pe ejército oĩ hague hína. Así es que ko'ã ko'ã ejemplo ñande ko'ág̃a ñande rekombo'e ajépa. Que ñande nañaiméi ñane año. Ñasẽ jave pe territorio-pe. Heta persona oĩ ñande ndajaikuaái jahecha ha ja'e, bueno, diferente forma. Ñande ndajarekói ajépa pe potestad japorojugávo ajépa, pero ja'e, pero ivaietéiko ko'ã ja'e. Claro. Porque la forma de ser, como de vestirse, de todo, ella hikuái mba'éicha omoĩ. Ha alguna katu he'íma voi, kyhyjetéiko, mba'éiko ko'ã ojapóta he'i. Será piko ndogumo'ãi ñande mba'e he'i, porque cualquier cosa ñaha'arõta chuguikuéra. Ha upévare siempre ñande ñasẽ mboyve jajapo ajépa pe oración. Ha jajerure pe pytyvõ Jehovápe. Ha siempre oĩ ñanendive pe Jehová espíritu. ¿Por qué? Porque ñande jajerure chupekuéra ajépa pytyvõ ikatu hag̃uáicha pe tembiapo hína ome'ẽva ñandéve ñande jagueraha ha ñakumpli hag̃ua pe misión. Ha ko'ág̃a jahechavéta ápe pe Segunda de los Reyes 6 del 18 al 19. Ha upépe he'i, Umi sírio ourõ Eliseo oĩha gotyo, ha'e oñembo'e Jehovápe ha he'i, Emohesatũmína ko'ã héntepe. Upémarõ ha'e ombosiégo chupekuéra Eliseo ojerure haguéicha. Upéi Eliseo he'i chupekuéra, Pejavy niko la pende rape, ha ko'ã ndaha'éi hína pe siuda pehekáva. Pechesegi katu ha pogueraháta pe kuimba'e pehekáva rendápe, péro ha'e ogueraha chupekuéra Samáriape. Ha upérõ guare Samaria oĩ va'ekue pe rréi de Israel. Entonces, Eliseo ojerure chupekuéra Jehovápe omohesatũ hag̃ua chupe. O sea que pono que odistingui que la ha'e la ojeperseguía hína. A pesar de que ha'ekuéra ohecha, no distinguíri la Eliseope. Upévare omohesatũ chupe, como si fuera que está ciego, osega chupe. Ha mba'e ojapo Eliseo? Py'aguasu ha'e, porque Oĩ Jehová hendive, oho he'i chupekuéra, pejavýngo pende rape. Amablemente ha'e oho ojeofrece chupe, che aháta pogueraha. Ha entonces umi ejército osegi chupe, oraha chupe rey rendápe. Ha upéi og̃uahẽ hikuái pe rey oĩháme mba'e ojapo? Upépe ojeavri chupe la hesa aja. Orrecupera jey pe visión. Ha ojetopáma hikuái ajépa pe rey de Israel oĩháme. Ha ndoikuaavéima mba'épa ojapóta hikuái. Ha pe rey he'i de Israel he'i Eliseope, mba'épa ojapóta hese? Ajukáta he'i chupe. Ha oreko la oportunidad ajépa oñevengávo. Eh. Porque ha'e ojepersegui hína. Katu he'i ko'ág̃a nde ava che poderpe. Bueno. Mba'e ojapo ha'e? Todo lo contrario. En una parte de la, de la Ñandejára ñe'ẽme oĩ ahí ajépa. Pe la carta de los Pablo, los romanos-pe he'i pene enemigo ári nde emoĩramo peteĩ mba'e iporã ha teko emoĩva iñakã ári hína pe tatapỹi he'i. ¿Entendés? Como si fuera que le está poniendo una brasa en la cabeza. Ndahemo'ãigo hína pe tatapỹi de verdad hína emoĩva iñakã okaipáta voi chupe. ¿Entendés? O si no, pe forma mba'éichapa nde etrata chupe, pe trato. ¿Entendés? Nde, nde trata vai hína jeva. Pero nde etrata porã chupe, no, porque, porque mba'e he'íta, mba'éiko la ojapo péva, péiko itavýti mba'e, porque chéko kóicha ajapo hese, ha no. Y bueno, y te dicen, de una forma así. Entonces, upéicha ha'e Eliseo ojapo. He'i chupe. En vez de que ojuka o ma'erã chupe he'i chupe, no. Ojapo chupekuéra hi'upy. Emongaru chupekuéra, emondo jey chupe ivállepe. Ha upéva, ko'ág̃a ñande upéicha vai heta ñande rapicha hermano oĩva hína pe tetã ambuére. Ápe ñande, gracias a Jehová, ñande ndajahupytýi, pero ñande antepasado-kue oĩ ohupyty va'ekue jepe pe persecución. Ha upévare ñande jajerure'arã Jehovápe avei tañanepytyvõ pe Eliseo ojapo haguéicha. Jahecha mba'éichapa hína oavansa pe ciudad hína jave pueblo. Ha mba'e ojapo ñane hermanokuéra upépe? Ojerrefugia hikuái. Claro, jarrespeta rango ñande ndaikatúi jaha ñaafrenta peteĩ ejército aja. Jaikuaáma jepe Jehová ñanendie hína, noperteneséi ñandéve upéva. Porque entonces aunque ñande ndajaobedesemo'ãi Jehovápe, ha'e la ñanepytyvõramo. Upévare ñande jaobedesevo Jehovápe, jajapóva pe he'íva, pende jajerreguarda. Ha upévare he'i, Jehová ningo ipoderosoitei ñane, ñane, ñane enemigokuéragui. Ñamoĩ chupe ikatuha jahecha opa eh, oiko yvágape oĩháme Jehová ha umi ánhel ñandeprotegéva. Mba'éichapa nde reime hína upépe? Entonces, ñande jajapóma pe Eliseo ojapo haguéicha, ajépa? Jaikuaa pe Jehová ñandepytyvõha ñande mba'e ñaime Py'aguapýpe. Ha siempre eh, en oración a Jehová, ikatu hag̃uáicha ñaime porã, ajépa? Así que pe hermanokuéra ñande ko'ág̃a jajapo'arã pe Eliseo ojapo haguéicha, ajépa? Ñane ñe'ẽrendu Jehovápe ha jaipytyvõ guei ñande rapichakuérape en vez de que ñañevenga hesekuéra. Aguyjémante hermano Miguel de parte, iporã ko información ayer. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, orokui'ỹva la Biblia, péva opyta a cargo del hermano Javier Garay. Bueno, ñaime ñakomparti hag̃uáicha oñondivepa, no? Ko pártepe, umi óro ku'i jatopa va'ekue ñane lectura ko semánape, no? katu jatopa umi capítulo de Reyes, Segunda Reyes 5 ha 6 avei, no? Ha primerorã ñambohováita pe porandu oĩva ñande, ñande guía-pe, no? Jahekamína oñondivepa pe Segunda Reyes 5, 15 ha avei 16. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve ko Eh, oleéta ñandéve Elvis. Upe rire ha'e ha kompletoite umi isoldádo oho jey Ñandejára siérvo rendápe, oñembo'y henondépe ha he'i chupe, Ko'ág̃a ae aikuaa ndaiporiha Ñandejára ótro ládo ko yvy ape ári, síno Israélpe añoite. Ha ko'ág̃a ejagarrána ko rregálo nde siérvogui. Péro Eliseo he'i, Ahura Ñandejára Jehová oikovévare, chupe che aservi hína, ha hérape ha'e ndéve ndajagarramo'ãiha ndehegui mba'eve. Ha'e he'i jey jey chupe ojagarra hag̃ua, péro Eliseo ndoaseptái. Aguyje, Elvis, porã nde lectura. Ha pe porandu ko versículo-pe he'i, Mba'érepa Eliseo noaceptái raka'e Naamán regalo ha mba'épa ñaaprende upévagui? Eh, Mirna, por favor, ñahendumi. Eh, Eliseo ndojarrái pe regalo porque ha'e oikuaa porã pe poder ñande, Ñandejára, Ñandejára Jehová ome'ẽ hague chupe, así que ha'e upévare ndo, ndo, eh, ndojaprovechaséi upévare, porque ha'e pe eh, Jehová poder la oipuru va'ekue. Añete. Si, eh, Fide. Ko'ág̃a avei umi cristiano verdadero ndoikói ojaprovecha pe servicio ojapóvare Jehovápe guarã, porque osegi consejo he'íva Jesús, Gratis oñeme'ẽ kuri peẽme ha peẽ gratítente peme'ẽ va'erã avei. Upeichaite. Así que upéicha rupi, eh, Eliseo oheja ñandéve ko ejemplo iporãva. Ajépa. Ha mba'épa ikatu ja'e pe otro porandúre? Ko'ág̃a ñahendúta umi oro ku'i pende petopa va'ekue. Pe porandu he'i mba'eichagua oro ku'ípa retopa ne lectura-pe nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Hermano Gabriel. El caso Naamán, Eliseo ndive, eh, capítulo 5, versículo 11 ha 12-pe, ome'ẽ ñandéve un ejemplo, ñapensa hag̃ua. Añetehápe, eh, ñañembo'e jave ndahasýi eh, jave Jehovápe jajavyha. Péro hasy jepi jahechakuaa hag̃ua upéva un ansiáno he'íramo ñandéve. Ikatu voi, por ehémplo, ja'e chupe mba'érepa oime'ẽva'erã he'i chéve upéicha, he'i vai guasu chéve ha umícha, como por ejemplo este que me viene a decir cosas por el estilo. Péro ñapensa porã rire jahechaukuaa jajapo vai hague ha ñaikotevẽha upe consejo. Ay, punto iporã aguyje, ¿no? Hermana Jero. Segundo los Reyes 5, 3 a 4, ñanembo'e hajépa pe mitãkuña eh, la ipatrón orekova'ekue pe lepra hajépa Naamán. Ha upérõ guare he'i chupe peho, eho profeta rendápe, upéva nemongueráta. Ha ko ñane tiémpope ñande jaikuaa ke Jehová nomongueraiha upe tiémpope proféta rupi, síno ikatu ja'e la héntepe oñemoag̃uívo Jehováre ha ipuévlore oaguantataha heta mba'e. Porã aguyje avei Jero. Eh, Marta. Segunda Reyes 6 del, de, 15 al 17 ko chupe ñandéve, no? El poder que Jehová oguerekóva, no? Ikatu hag̃uáicha oipytyvõ isiervokuérape. Pero avei jaaprende que así Eliseo ojapo haguéicha, no? Ha'e omombarete ijerovia Jehová espíritu rupive ha oime jave pe tiempo ipytu'u chupe. Ha'e opytu'u jave porque ndaipóri la persecución upe momento-pe ha'e omombarete ijerovia. Ha ñande avei ikatu jajapo upéva ñamombarete ñande jerovia, ya que Jehová ome'ẽ ñande ijespíritu santo ha Gálape he'i ñandéve no mba'éichapa ñande ikatu jajapyru jajerure Jehovápe no tome'ẽ ñandéve pe fruto del espíritu, por ejemplo, paciencia, pu'aka, no py'ajoko, heta mba'e ome'ẽta ñandéve Jehová ñande jajeruréramo. Entonces, jaaprovecha va'erã ko tiempo oĩva ñandéve ikatu hag̃ua ñamombarete ñande jerovia ojapo haguéicha Eliseo. Katuete ohecha. Porã, gracias, Maya. Eh, Kiara. Segunda de Reyes 5:20 jahecha mba'éichapa Eliseo ha Guehazí oĩ peteĩchagua situasiónpe, péro ha'ekuéra oiporavo diferénte mba'e ojapotaha. Pe omomýiva Guehazí odesidi hag̃ua ha'e peteĩ deséo egoísta, ha'e oñekonsentra umi mba'e repýva orekose umi mba'e materiál. Kóva chembo'e mba'éichapa iñimportánte ñaanalisa ñane motívo jajapo jave oimeraẽ mba'e. Sapy'ánte jajapose peteĩ mba'e iporãva ñandéve g̃uarã, péro añetehápe ndaha'éi péicha Jehová renondépe. Upévare jarekóramo enkuénta ko ehémplo Eliseo ha Guehazígui, ikatúta ñanepytyvõ jadesidi porã con los motivos correctos. Gracias, Gloria. Gracias avei pemopu'ã haguére pende po, no? Ña, ñahendúta cada uno, no? Francisco. Bueno, jahechakuaáramo pe mitãkuña'i oikókuri mitãkuña'i porque michĩ ajépa, pero se ve que ituvakuéra ombo'e porã chupe ra'e, porque he'iháicha capítulos, Reyes capítulo 5 guive oñe'ẽhápe hese ohechauka mba'éichapa michĩramo jepe ha'e ome'ẽ peteĩ testimonio porã Jehováre. Jehová oñe'ẽ porã Jehováre ha péva kóa ko ñe'ẽ og̃uahẽ pe rréipe ha og̃uahẽ avei a toda la familia de Naamán. Ha péva oipytyvõ pe mitãkuña'ípe probablemente ojeroviave hag̃ua Jehováre ha péicha avei probablemente Naamán ha ifamiliakuéra ojerovia avei Jehováre gracias que pe mitãkuña'i ipy'aguasu ha oñe'ẽ ijeroviáre hapichápe térã opredikación ja'e chupe. Mba'épa chembo'e péva? Ke ko tiémpope jahasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva, a veces ikatu jakyhyje lénto. Péro ñandepy'aguasúramo ikatu jareko peteĩ resultado iporãitereíva. Añete. Aguyje, Francis. Eh, Sergio. No? Ah. Naira. Eh, Sabri, ñahendúta. 5:12-pe jahecha mba'éicha Naamán iñepyrũme oreko peteĩ reacción ivaíva, no? Ha'e ndoikeséi pe río Jordán-pe, no? Ha'e oñapymise otro, otro río-pe, no? Chupe g̃uarã iporãvéva ko'ãvagui. Pero upéi okambia, no? Ha oacepta que la, la Jehová decisión ha'e que ha'e oikeva'erã otro, otro lugar-pe, no? Ha upéi oñemonguera. Bueno, péicha avei che katu aprende mba'éicha iñimportante, no? Siempre ajapova'erã las cosas Jehová oipotaháicha, no? Ndaha'éi la che forma o, o quizás la che, che pensamiento, no? Sino que añeha'ãva'erã ajapo hag̃ua las cosas Jehová oipotaháicha. Ha katuete eh, upéi areko garantizada la ibendición. Iporãite avei nde punto ahí. Aguyje. Así que oĩ heta punto, no? Ñahendúmava iporãitereíva. Jarekoimi peteĩ tiempo, alguno oñanimáirõ. Ah, Zoom-pe. Eh, máva? Juani. Ñahendu Juanita-pe. Upe ojekorta che. Bueno, eh, che ajépa Sí, che Juani. gusta ko cualidad Puede comentar. orekóva Eliseo. Che rendúpa che hermano? Che rendúpa hína Javier? Hola. Ah, no sé. Ehendu? Bueno, Oikópa. eh, che, che gusta ko cualidad porã orekóva Eliseo, no? Que ha'e Bueno, oconfía ha oĩ seguro aguyje Ñandejárare. enterove hermano-kuéra. peñembosako'i haguére ko pártepe. Gracias chepytyvõ haguére. Aguyje, aguyje avei nde hermano Javier, ha entero umi okomentávape, ajépa. Ko este día jahupyty nueve comentarios, así que 30 segundos ñaneipytyvõta ikatu hag̃uáicha ñame'ẽve oportunidad ótrope, ajépa. Pévape la ñane meta, jahupyty'arã, ajépa, 12 comentarios para arriba. Ko'ág̃a jaháta pe lectura bíblica y ya Segunda de los Reyes, capítulo 5, el versículo 1 al 14. Ha péva ojapóta Paulo Agüero. Ñahendúta chupe. Naamán ha'eva'ekue peteĩ kuimba'e omoakãva rey de Siria ejército. Ha'e ningo ipláta ha pe rréipe g̃uarã ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e iñimportánteva. Péro ha'e rupive, pórke ha'e rupive Jehová osalva va'ekue umi síriope iñenemigokuéragui. Naamán ningo peteĩ gerréro ipoderosoha oñorairõkuaáva, péro oreko va'ekue lépragui, lépra. Peteĩ jey umi sirio ohórõ guare oataka Israel, ojagarra hikuái peteĩ mitãkuña'i ha upévagui oiko va'ekue Naamán rembireko siérva. Ko mitãkuña'i he'i ipatrónape, Che patrón ohóramo ovisita pe proféta oĩvape Samáriape, ha'e katuete omongueráne chupe ilépragui. Upémarõ ha'e oho pe rréi rendápe ha omombe'u chupe pe mitãkuña'i israelita he'i va'ekue. Upépe pe rréi de Siria he'i Naamánpe, Tereho katu, che amondóta peteĩ kárta rréi de Israélpe. Upémarõ ha'e oho ha oraha 342 kílo de pláta, 6000 monéda de óro ha diez par ao ipyahúva. Ha'e ogueru pe rréi de Israélpe pe kárta he'íva, Ko kárta reheve amondo ndéve hína che siérvo Naamán omonguerami hag̃ua chupe ilépragui. Pe rréi de Israel oleepamírente pe kárta, omondoro ijao ha he'i, Che piko Ñandejára mba'e aporojuka hag̃ua térã aporomoague hag̃ua, pe rréi ningo ombou che rendápe ko kuimba'e ha ojerure chéve omonguera hag̃ua chupe ilépragui. Peẽ pehecha porã hína, ha'e oiko vaisénteha chendive. Péro Eliseo, Ñandejára siérvo, oikuaárõ guare pe rréi omondoro hague ijao, ensegída he'ika pe rréi, Mba'ére piko remondoro nde ao? Ehechána tou che rendápe, ha'e oikuaa hag̃ua oĩha peteĩ proféta Israélpe. Upémarõ Naamán oho umi ikavaju ha ikárro de gérra reheve ha opyta oñembo'y Eliseo róga entrádape. Péro Eliseo omondo hendápe peteĩ mensahéro ha he'ika chupe, Tereho oñapymi siete vése pe rrío Jordánpe, ha nde pire okueráta ha ndepotĩtama. Upépe Naamán orrenegaiterei ha ohopa hese he'ívo, Che, chéngo ha'e hína kuri che py'apýpe, ha'e osẽta che rendápe ha oñembo'ýta ko'ápe che renondépe ha oipurúta Ijára réra, Ijára Jehová réra, ha omongu'éta ipo hápe ha pépe lépra ári chemonguera hag̃ua. Umi rrío oĩva Damáscope, pe Abana ha Farpar, ningo iporãitereive umi rrío oĩvagui Israélpe. Ndaikatúi mba'e piko aha añapymi umívape ha apyta chepotĩ? Upépe osẽ oho ha orrenegaiterei. Upéi isiervokuéra oñemboja hendápe ha he'i chupe, Ore ruvicha, pe proféta he'i rire ndéve rejapo hag̃ua peteĩ mba'e ijetu'úva, nderejapomo'ãi piko kuri? Ko'ytevéntema upéicharõ rejapo va'erã pe ojeruréva ndéve, si ha'e he'ínte ndéve tereho eñapymi ha ndepotĩtama. Upémarõ ha'e oguejy pe rrío Jordánpe ha oñapymi siete vése he'iháicha Ñandejára siérvo, upéi okuera ha ipire opyta mitãra'y piréicha ha ha'e opytáma ipotĩ. Aguyje y Pablo, no me dieron tiempo para aplaudir. Bien, bueno, como es la primera lectura, no hay ko libro asignado, pero sí katu jaipuru peteĩ texto bíblico. Jahekami chendive, por favor, Lucas capítulo 6, el versículo 45, ohechaukahápe Pablo oñeha'ãha ojapo iporãva, ajépa. Ha upépe he'i, pe persona iguénova oñe'ẽ porãve porque ikorasõ henyhẽ umi mba'e porãgui. Así que Pablo, eprepara ne korasõ. Jehová nembo'éta oiko hag̃ua ndegui buena persona, así ko escuela neipytyvõta ikatu hag̃uáicha rejepuli ore rojepuliháicha. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, primera conversación pe video, análisis con el auditorio, jahecháta peteĩ video ha upéi ñambohováita alguno porandu. Heta hénte ko'ág̃a ojepy'apy ha oikose peteĩ múndo iporãvévape. Ndépa ere algún día ikatuneha opa pe violénsia ha umi gérra? Pe violénsia ha umi gérra? Ndaipóri ko oroviáva ndéve péva. Aikuaasete mba'érepa epensa upéicha. Pórke siémpreko oĩ gérra ha violénsia. Ikatu jajokomie peve umíva, péro no kréo la opa. Heta oĩ opensáva upéicha. Rohechaukasete ndéve mba'épa he'i la Biblia upévare. Si. Susi, ikatúpa eleemi ñandéve Salmo 37, 10 ha 11? Si, ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Grásia. Entónse según ko téxto, mba'épa opáta ko'ẽrõite? Pépe he'i umi hénte iñañáva opataha. Peichaite. Ha ndaiporivéiramo umi hénte iñañáva, mba'éicha jaikóta? Py'aguapýpe. Entónse, mba'épa epensa? Opáramo umi hénte iñañáva, opánepa avei pe gérra ha violénsia? Ha'ete la péicha. Ha ikapaete che amígo oikomi upéva. Porandu ko vidéope g̃uarã, Mba'éichapa pe ermáno oiporu porã umi porandu? Mba'éicha pe ermáno? Ermána Débora Flores. Ha ko'ã porandu rupive oipytyvõ pe ogajára oentende pe texto he'íva ha mba'éichapa ha'e voi ojerovia ke ikatuha okambia pe situación. Upéicha. Aguyje. Zoom. Hermana Juana, por favor. Iporãiterei oexplika lája chupe ajépa nde pórke olee pe chupe pe téxto pe ogajára kuri ndojeroviái No. mba'eveichavérõ opáne hag̃ua ko'ã jeiko asy, no? Jahasa, jahasamieve pe jahecha pe video jaháramo. Umi hénte ndaikatúi ijeheguireínte osolusiona ko'ã mba'e. Péro ko téxto he'i mba'épa Ñandejára Todopoderóso ojapóta. Hetaiteve promésa iporãitereíva jatopa la Bíbliape. Ág̃a ótrope, ehechaukase avei ndéve ótra promésa oĩva la Bíbliape ome'ẽva avei ñandéve esperánsa. Oĩma. Ko'ág̃a umi ótro porandu, Mba'érepa ja'ekuaa pe ogajárape ointeresa hague pe téma? Mba'ére ja'ekuaa? Hermana Sabrina. Ha ja'ekuaa upéva porque oparticipa, ¿no? Ome'ẽ iñopinión, oñe'ẽ ipya'ete guive la, la ha'e opensáva, ¿no? Upeichaite. Aguyje. Hermana Jerónima. Avei pe hermano he'i chupe que la gente nosolucionamo'ãi ko'ã situación, entonces omoeropensa chupe ha ha'e oikuaa porã que la gente nosolucionái la problema oikóva ko mundo-pe. Así que omopyenda chupe que Ñandejára mante oreko ipópe pe solución. Upéicha. Ha pe otro, mba'e publicación oĩva pe kit de enseñanza-pe pe ikatu jaofrece pe persona-pe? Mba'e, hermana Magdalena? Folleto para siempre, porque upépe primer párrafo oĩ oĩ mba'éichapa ikatu jaiko vy'ápe, así que uno de la introducción que ha'e ome'ẽva, no, py'aguapýpe o vy'ápe ha entonces ou porãta chupe oñepyrũ pe párrafo. Upéicha. Y por último, mba'éicha jajapokuaa upéva? Jahechapaitéma ajépa. Mba'éichapa. Pero mba'éicha jajapokuaa? Mba'éicha ikatu ñamoĩ en práctica, ya? Hermana Jerónima. Ha siempre ñag̃uahẽ jave la ogaháre jajapo porandu ha jepa mba'éicha pe libro mba'éichapa ikatu javy'a para siempre ha jaheja orresponde pe persona ha ñarresponde chupe Biblia rupive. Upéicha. Ajépa iñimportante jaipuru umi texto bíblico. Ajépa. Upéi pe conversación ijeheguínte ojeserra. Osea, iñimportante jaipuru pe texto bíblico. Aguyjémante hermano-kuéra pechepytyvõ hag̃ua ko parte. Ko'ág̃a jaháta pe primera conversación, jaipuru pe tema oĩva pe parte hérava peñemongeta hag̃ua la héntendi. Pe óga jára he'i ndéve peteĩ mba'e nde ñe'ẽjoko hag̃ua. Oĩ a cargo de la hermana Luisa Ramírez ha oipytyvõta chupe la hermana Rosana. Mba'éichapa? Iporã, nde testigo de Jehová, aje? Sí, che testigo de Jehová. Ah, che ndaha'éi testigo, che arekóma che religión. Bueno, avy'a atopa haguére hénte okonfiáva Ñandejárare. Sí, che ajerovia Ñandejárare, pero che arekóma che Biblia. Bueno, no, no interesa la mba'e religión-pa jareko. Nde reĩta chendie de acuerdo que ñande vecino-kuérape oparupirei hetaiterei oĩ violencia, hetaiterei mba'e ñanembohasa asýva, ndaikatuvéi ñasẽ ñande rógagui porque ñanemonda, ndaikatuvéi jaiko celular reve. Ndeheguípa alguna vez oñemondáma nde celular? Sí, umi mondaha oipe'a chehegui nde celular, che celular. Ah, bueno. Pero no solo upéva, hetaiterei gente ohasa asýva ha oĩ país oĩha en guerra. Ndépa mba'e repensa? Alguna vez-pa ikatu okambia ko'ã gente vai? Y ijetu'u upéva porque a más día iveve ohóvo la situación, así que la verdad que ndaikuaái. Bueno, nde ere chéve kuri rerekoha la Biblia. Rerekópa a mano ikatúpa releemi ñandéve Salmo 17, 10 y 11? Sí. Salmos 37. 37. He'i. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Remañáta oĩ haguépe hikuái, ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke Oikóta py'aguapýpe ha noñekebrantamo'ãi mba'evete asýre. Iporãiterei nde lectura. Entonces, mba'épa he'i ñande? Ko'ã gente vaígui, mba'épa oikóta? He'i que ndopytamo'ãi ni ikusungue, o sea, ni las cenizas. Upeichaite. Entonces, por ejemplo, ko'ã gente vai ndaiporivéimarõ, mba'éichapa jaikóta entonces ko yvy ape ári? Y jaikóta tranquilo porã, py'aguapýpe. Bueno, pe Bíbliape jatopa hetaiterei promesa iporãitereíva ome'ẽva ñande esperanza. Ha hetaiterei mba'e iporãvéva jatopáta pype jasegíramo ñaanalisa. Nde erékuri ererekoha nde Biblia. Mba'épa ere la semana que viene aju hag̃ua ha jaanalisa hag̃ua nde Biblia rupive? Bueno, oĩma, roharóta. Bueno. Aguyje hermana Luisa ha avei hermana Rosana ko pene pártere. Osẽ porã ko lección, ajépa. De hecho, pe lección 12 pe ñande libro ojeipurúva hína ko escuela-pe, he'i eñe'ẽ mborayhúpe jaikuaa ñande hermana Luisa osẽ de forma natural. Upévare iñimportante pe primer punto, por ejemplo, epensa umi nerendúva, ha, por ejemplo, upearã japrepara ñane korasõ, epensa va'erã mba'e problema-pa ombohovái. Ha pépe ou porãiterei porque he'i chupe pe ogajára peteĩ algo oñejokoséva chupe. Péro pe hermana he'i chupe, nde reiméta chendive de acuerdo, ndeheguípa oñemondáma algo? Ha oñe'ẽ chupe delincuencia-re, ajépa. Entonces, aguyjémante hermana Luisa ereko hague en cuenta ko parte. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, curso bíblico, oĩ a cargo de la hermana Fidelina Pisatelli, oipytyvõta chupe la hermana Natasha Alcaraz. Pe capítulo 8, Natasha he'i ikatu oiko ndehegui Jehová amigo. Mba'érepa iñimportánte? Jahecha, he'i, Jehová ningo oipotaiterei reikuaa porã chupe. Mba'érepa? Pórke amáske reikuaa umi kualida porã ha'e orekóva, mba'éichapa ñandetrata ha umi mba'e porãite ha'e opreparáva ndéve g̃uarã, katuete reipotáta oiko chugui ne amígo. Péro, ikatúpa añete rehupyty upéva? Jaleemína, Nati, Salmos 25, 11, 25, 14. He'i, Jehová amigoite hína umi orrespetáva chupe, ha ha'e ombo'e chupekuéra ikompromíso. Iporã nde lectura, Natasha. Mba'érepa ikatu rejapo oiko hag̃ua ndehegui Ñandejára amigo? Bueno, he'i que Salmo, ¿no? Dice que jarrespeta va'erã chupe. Ha, ha dice ha'e ombo'e chupekuéra icompromiso, o sea que Sí, upeichaite. Upeichaite, la he'íva. Avei explica que iñimportante oiko ñandehegui Ñandejára amigo, porque upéva ha'e voi pe amistad iporãvéva ikatúra reguereko. ¿Querés leer el párrafo primero? Por favor. Sí. Santiago 4:8 he'i, Peñemoag̃uíkena Ñandejárare, ha ha'e oñemoag̃uíta penderehe. Ko'ápe Jehová voi ojerure ndéve reñemoag̃ui hag̃ua hese, térã oiko hag̃ua ndehegui iñamígo. Oĩ he'íva ndaikatuiha oiko ñandehegui Ñandejára amígo pórke ndajahechái chupe. Péro la Bíbliape Jehová omombe'upaite ñandéve umi mba'e tekotevẽva jaikuaa ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Jalee vove Jehová he'íva ñandéve la Biblia rupive, ñane amista hendive imbaretevéta, ndajahejáiramo jepe chupe. Iporã, Nati. Dice, Jehová oipotaiterei oiko ndehegui iñamígo. Péro mba'érepa rejapo? Y bueno, ñañemoag̃ui hag̃ua hese, ñañemoag̃uiva'erã hese ha upévare he'ise no que ñamboyke tiempo jaikuaa porã chupe ha entonces ha'e oñemoag̃uíta ñanderehe. Upeichaite. Avei dice que jalee vove Jehová he'íva ñandéve la Biblia rupive ñane amistad hendive imbaretevéva, todo eso nos acerca a Él, ¿no es cierto? A Jehová. Muy bien. Ahora, ¿podés leer el párrafo 2, por favor? Sí. Jehová ningo nderayhueterei, ndaipóri otra persona nderayhuveva'erã chugui. Ha'e oipota nde revy'a ha remombe'u chupe reikotevẽ jave ayuda. Nde ikatu remoĩ ipópe entéro mba'e nekevrantáva, pórke ha'e ojepy'apy nderehe. Jehová siémpre oĩ preparádo oapoja, okonsola ha ohendu hag̃ua iñamigokuérape. Bien, entonces dice, mba'érepa jaikuaa, ja'ekuaa Jehová ha'eha pe mejor amigo ikatúva ereko. Bueno, porque ha'e ojepy'apy cada únore, no? Ha siempre ñane amigo ojepy'apy ñanderehe ha pe Jehová ha'e todopoderoso ha siempre ikatu ñandeayuda, o sea, siempre ikatu ñahendu, siempre ikatu ohecha ñandéve, no? Mba'éichapa ñañeñandu. Upeichaite, Natalia. Upéva katu es lo que tenemos que encontrar en Jehová, jatopa. ¿Sí? Jaleemína, leamos lo que dice Salmos 94. 94, 18, 19. He'i, Che ha'érõ guare che pysyrỹi, nde rehechauka nde mborayhu ha upéva chepytyvõ Jehová. Añekebranta reírõ guare ha pe quebranto che a che ae ho'ipa. Nde checonsola ha chembopy'aguapy. Entonces, nos quiere mostrar acá el salmista que Jehová siempre oĩ preparado oapoya, oconsola ha ohendu hag̃ua iñamigokuérape. Por eso debemos siempre acercarnos a Él. ¿Querés leer el último párrafo, por favor? Bueno, Jehová ningo ohayhu enterovépe, péro umi ihústova iñamigoite hína. Ha'e oipota iñamigokuéra ojapo umi mba'e ha'e he'íva oĩ porãha, ha ombokete umi mba'e ha'e he'íva oĩ vaiha. Oĩ opensáva núnka ndaikatumo'ãiha ojapo opa mba'e Jehová ojerurehaichaite, péro ndaha'éi upéicha, pórke Jehová ñanentende porãiterei káda únope. Ha'e oasepta entéro umi ohayhúvape chupe ipy'aite guive, ha oñeha'ãmbaitévape ojapo ha'e oguerohorýva. Upeichaite. He'i la pregúnta, Mba'épa Jehová oipota jajapo oiko hag̃ua ñandehegui iñamígo? He'i ke ha'e oha'arõ ke iñamigokuéra ojapo umi mba'e ha'e ogustáva, ha omboyke avei umi mba'e ha'e he'íva oĩ vaiha. Upeichaite, no? Porque dice que Jehová ñanentende porãiterei káda únope, ha'e oasepta entéro umi ohayhúvape chupe ipy'aite guive ha oñeha'ãmbaitévape ojapo hag̃ua oguerohorýva. Entonces, Jehová nos acepta a todos los que queremos acercarnos a Él. Y eso es algo maravilloso de nuestro Padre Celestial. Bueno, Nati, la próxima semana vemos si terminamos el capítulo. Aguyje hermana Fidelina, avei hermana Natasha, ko parte. Osẽ porã avei pe tema ojedisfruta ajépa. Ko parte oĩ pe lección 15, he'ihápe oimeva'erã seguro la erévare. Ha ohechauka ikatu hejapo tres hendáicha. Por ejemplo, ejeprepara porã va'erã, umi mba'e erévare ojekuaa va'erã nderedudaiha ha nesincero va'erã ha eñe'ẽ nde py'aite guive. Péro japytáta ko punto dos. Pe punto dos he'i umi mba'e erévare ojekuaa va'erã nderedudaiha. Mba'éicha péva ohechauka ñande hermana? Bueno, por ejemplo, a medida que odesarrolla itéma, he'i upéva la jajapo va'erã ñañemboja Jehováre, siempre, oiporu castellano, ajépa, siempre debemos acercarnos a él. Ajépa. Entonces, ohechauka ñande hermana itéma rupive oĩha seguro. Aguyjémante hermana ko parte-re. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua ñande parte, jahasáta pe otra parte, última parte de la reunión. Jaiko cristiano teícha, poromokyre'ỹ ikatúva guive, ñaporo'ãmi hag̃ua japurahéita pe cántico número 37. Pe título he'i Jehová nde añoite romomba'e. Ndéve añoite romomba'e, basado en Mateo capítulo 32 al versículo 37. Ñahendu pe purahéi ha ñamohu'ã hag̃ua ñande aty pe última parte. Jahasáta pe parte, siempre que nande pojera, pe oĩ a cargo del hermano Gabriel Pisatelli. Jehová oguenohẽ rire umi israelita Egíptogui, omanda chupekuéra ojapo peteĩ tabernáculo omomba'eguasu chupe. Péro ojapo hag̃ua upéva oikotevẽta hikuái heta mba'e. Upémarõ Jehová he'i ome'ẽ hague pe oportunida israelítape ikatu hag̃uáicha oipytyvõ pe tembiapópe. He'i chupekuéra péicha, Enterove ome'ẽséva ipy'aite guive ikatu okontrivui Jehovápe g̃uarã. Mba'épa ojapo hikuái? Ha'ekuéra ipojera ha ome'ẽ óro, pláta ha opaichagua mba'erepy. Ko'ã mba'e oiméne ome'ẽ ra'e chupekuéra ipatronkuerakue Egiptogua. Umi israelita ome'ẽ hetaitereíma rupi ikontrivusión. Ha upeichaite avei oiko ko'ág̃a rupi. Jahechami oñondivepa pe vidéo Roagradeseiterei pende pojera haguére. Según Lucas capítulo 6 versículo 38, Jesús omokyre'ỹ va'ekue idisipulokuérape siémpre ipojera hag̃ua. Ha peẽ peme'ẽ pene tiémpo, pene mbaretekue ha pende pláta pejapo hag̃ua la Jesús he'íva. Siémpre pendepojera ha pehecha mba'éichapa ikatu peipytyvõ umi ermánope taha'e oĩva ag̃ui térã mombyryve. Pe Cuerpo Gobernante ojerure chéve aagradese hag̃ua peẽme siémpre pendepojera haguére. Penemba'eporã rupi pemokyre'ỹ ótrope okumpli hag̃ua la he'íva Lucas 6:38. Siémprekena pendepojera pende rapichándi ha umi hénte ipojeráta avei penendive. Ha'ekuéra ohykuavóta pende ao ruguáipe hetaiterei mba'e porã, ha ijave hag̃ua ojopy ha omongu'éta, péro lomímonte henyhẽ chovíta. Ikatu pepensa sa'ietereiha la peme'ẽva. Péro ani penderesarái káda uno ojapóva omokyre'ỹha ótrope ipojera hag̃ua avei. Péicha ñañopytyvõmba ha pe ajúda ohupyty entéro ñane ermanokuérape. Ko sigiénte entrevístape jahecháta mba'éichapa pene kontrivusión ojepuru oñepytyvõ hag̃ua umi ermánope ha mba'éichapa ha'ekuéra avei upéi ikyre'ỹ ipojera hag̃ua ótrondi. Che avaloraiterei umi vidéo porãite ojehechaukáva umi rreunión éntre semanaguápe. Ko'ã vidéo chepytyvõ apredika sensillove hag̃ua, atopa hag̃ua pe téxto kavalete aikotevẽva akontesta hag̃ua peteĩ pregúnta, ha avei aipurukuaave hag̃ua umi vidéo oĩva predikasiorã. Sinséramente avy'aiterei ha añandu Jehová okuidaha ñanderehe ha ome'ẽha ñandéve la ñaikotevẽva. Péro arrekonose avei oñekotevẽha pláta ikatu hag̃uáicha ojesegi ojejapo ko'ãichagua vidéo ideprovéchova ha opokoitéva ñanderehe. Upévare ajedesidi asegitaha aplanea porã siémpre ame'ẽ hag̃ua la che kontrivusión. Péicha ahechaukáta Jehovápe ha iñorganisasiónpe aagradesetereiha la ojejapóva. Haimete sesenta áñorema amba'apoha vy'ápe Betélpe, ha otokáma chéve aiko diferénte lugárpe. Pe ótra sukursálpe romba'apókuri por mas de treinta áño, ha ikatu ha'e heta rovy'a hague upépe. Upévare rovátarõ guare ambyasýkuri. Péro upéi rovávo pe sukursál pyahúpe añesorprende. Ni noroñeimahináikuri la peichataha. Ko sukursál pyahu iporãiterei, ikómodo, Orepytyvõ romba'apo porã hag̃ua ha omomba'eguasu Ñandejára Jehovápe. Che py'aite guive aagradese Jehovápe ome'ẽ haguére oréve ko sukursál pyahu iporãitéva. Avei aagradeseterei umi ermánope ipojera haguére ha ome'ẽ haguére kontrivusión. Ha upéva chemomandu'a che avei ame'ẽ va'erãha che kontrivusión, ojapoháicha entéro umi ótro betelita. Avy'aiterei ha aagradese Jehovápe opermiti haguére chéve adisfruta ko lugár porãitépe. Che amba'apo pe ekípo de traduksión oĩva Evológuape ha rotradusi idióma bulúpe. Umi kontrivusión rupive roguereko la ro'umi va'erã, peteĩ lugár roiko ha romba'apo hag̃ua ha transpórte. Ha oñeme'ẽ rupi umi kontrivusión rorekóma avei pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Ko'ág̃a umi ermáno ndoikovéima otradusi umi puvlikasión iñestudiántepe, síno oipurúntema pe lívro oĩva bulúpe ha péicha oñentende porãve ha idegustove la estúdio. Che avy'a ikatu haguére ame'ẽ che kontrivusión ojetradusive hag̃ua, ha ndaha'éi bulúpente, síno entéro umi idióma ojetradusihápe hína umi puvlikasión porãite. Pe volkán Taal okapúrõ guare, añepyrũ kuri añekevrantaiterei. Che ningo mbohapy che memby, ha ajepy'apyeterei la ikatúvare oiko hesekuéra ha avei che ménare. Péro Jehová ojevale umi ermánore okuida hag̃ua orerehe. Upéva orembovy'a ha orembopy'aguapy. Ni chéve ni che famíliape ndofaltái kuri mba'evete asy. La oiko va'ekue oremokyre'ỹ ore avei roipytyvõ hag̃ua ótrope, roipuru hag̃ua la ore tiémpo ha ore mbaretekue roajuda hag̃ua umi oikotevẽvape. Taha'e michĩva térã tuicháva la ikatúva ñame'ẽ, jajapórõ ñande py'aite guive Jehová ovaloraiterei upéva. Ajépa ñanemokyre'ỹete jahechávo mba'éichapa ipojera entéro ñane ermanokuéra. Ñane kontrivusión oipytyvõ Jehová organisasión okakuaa ha iñunído hag̃ua, ñame'ẽ ñame'ẽháicha térã ha'etéramo jepe sa'íva. Jajepokuaávo ñame'ẽ ñane kontrivusión jaadora ha ñamomba'e hína Jehovápe. Heta mba'e ijetu'úva oiko, por ehémplo ou pe pandémia, oĩ desástre naturál ha provléma ekonómiko, péro lomímonte peẽ pendepojeraiterei. Jehová katuete ovaloraiterei la pejapóva, ha ore avei. Rojerure Jehovápe penevendesi hag̃ua pendepojera haguére, tohykuavo pende ári heta mba'e porã ha tahenyhẽchovi umi vendisión. Grásiamante la pejapóma va'ekuére ha pesegíva pejapo. Gracias, hermano. Ko'ág̃a hermanokuéra jajapóta mokõi porandu. Primer porandu, Mba'éichapa ojeporu umi hermanokuéra rehehápe umi contribución ome'ẽva, ome'ẽva, oñeme'ẽva? Hermana Cristina. Umi contribución ojepuru ojapo hag̃ua video, publicación-kuéra, avei este, oipytyvõ hag̃ua umi traductor-kuéra. Muy bien. Hermana Mirta. Avei ojepuru ojeayuda hag̃ua umi hermano-kuéra ohasáva umi oiko jave desastre naturales, umi opytáva sin casa y sin comida, ajépa nde ojeayuda ichupekuéra. Porãite. Muy bien, hermana Luisa. Jave desastre natural umi hermano-kuéra operdepa hóga o congregación umícha ojeayuda avei upearã hetaiterei mba'épe oservi la ñande contribución. Muy bien, iporãite. Eh, Gladys. Ha mismo avei eh, cuando pasó lo del COVID, ¿no? Upépe avei eh, heta hermano eh, ojebeneficia eh, la contribución kuéra. Muy bien. Iporãite, Gladys. Eh, Débora. Ha ko'ág̃a avei, no, okomentaháicha pe primera hermana, no, heta tembi'u espiritual eh, jaguereko. Eh, ha upéva ojejapo ko contribución rupive, no, la te, pe tecnología ojeipuru heta mba'e ikatu haguéicha jaguereko ko'ã mba'e. Gracias mante, hermana, iporãite el comentario. Eh, porandu mokõiha, mba'érepa siempre jajejopokuaa va'erã ñande pojera sa'íramo jepe la ikatúva ñame'ẽ? Eh, hermana Celia. Ha porque Jehová michĩramo jepe chupe tuicha ñame'ẽramo de corazón la ñane contribución. Peichaite, hermano. Porãite. Hermano Francisco. Ha ñanemandu'áramo ñande ñame'ẽramo michĩmi, péro ndaha'éi ñane añónte. Ko múndo kompletoitére hetaiterei ñane ermáno avei ome'ẽ ikontrivusión. Ha michĩramo jepe éntre tódo hetáma. Ha péva tuichaiterei Jehová organisasiónpe g̃uarã. Gracias, mante hermano. Muy bien. Mba'épa he'i, ehechápa hermanokuéra pe artículo umi orekóva opytyvõ umi sa'ive orekóvape? Ehechápa nde rógape? Nemandu'ápa umi mba'e he'íva ko artículo? A ver, hermana Jerónima. Sí, jahechakuaa que es importante porque oipytyvõ umi gente más de 200 países de territorio-pe he'i oñeipytyvõ hag̃ua pe contribución. Ah, o sea que heta mba'e ojejapo iporãva upéicha rupive. Muy bien. Hermana Cristina. Avei pe publicación ocita pe principio bíblico, ¿no? De primera a los Corintios, no, segunda a los Corintios 8:14, que he'i che ningo aipotánte entero pereko jojapa. Umi mba'e hembýva peẽme toñeme'ẽ umi ndorekóivape. Ha umi mba'e hembýva chupekuéra ideprovéchota peẽme. Péicha entero oreko jajopáta. Jajopáta. Muy bien, muy bien. Gracias, mante hermana. Por ejemplo, un ejemplo. Peteĩ hermana oikóva Canadápe he'i chéve que ovendéramo peteĩnte salón upe país Canadá ikatu ojapo siete salón pyahu Áfricape. Entonces hay una igualación con el tema económico. Y aquí tenemos dos cajas de contribución, que es lo que Jehová nos permite y su organización que tengamos. Están para que nosotros hagamos nuestra humilde colaboración. Jahechávo mba'éichapa ojepredika ha oñembo'e umi héntepe opa rupiete, ñanekyre'ỹ ñamomba'e hag̃ua Ñandejárape opa mba'e jarekóva reheve. Jesús he'iva'ekue ñandepojeráramo umi hénte ipojerataha avei ñanendive. Ñanemba'eporã ha ñandepojeráramo, ñane ermáno ha ñane ermána ojaposéta avei upéicha. Upévare jaaprovechákena opa oportunida ñame'ẽ hag̃ua Ñandejára Rréino rehehápe umi mba'e porã jarekóva. Pe cuerpo de ancianos roagradece enterovépe porque jajapóva entéro ikatúva ñamantene hag̃ua, por ejemplo, ñane salón, como gasto de luz, mantenimiento en general, gas, artículos de limpieza ha umícha. Avei pe contribución oĩva Betélpe ojeporu pe Reino rehehápe. Ñande ñamomba'eguasu hína Jehovápe ñandepojera jave. Upévare aníke ñanderesarái, umi kontrivusión ñame'ẽva ñande py'aite guive omomba'eguasu Jehovápe ha ohechauka ñanemoĩha Irréino ládo. Aguyje, aguyje hermano Gabriel comparte ajépa iporã ko video. Ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃ua siempre jareko en cuenta ajépa umi mba'e ñamoñéva tuichaite oipytyvõha Jehová organización kakuaa hag̃ua. Ko'ág̃a jaháta por última parte pe estudio bíblico de congregación a cargo del hermano Joel Barrios. Este día ñahesa'ỹijóta pe lección 26. Mba'érepa oĩ hetaite sufrimiento? Heta tapicha oñeporandu upéva, ajépa. Ha ko lección ombohovái porãiterei hína ko mba'e la Biblia rupive. Poroinvita che hermanokuéra ikatu hag̃uáicha pe komenta, pero ñepyrũrã ñanepytyvõta pe lectura rupive ñane hermano Sergio ha ha'e oleéta ñande entero umi párrafo. Oiko jave peteĩ tragedia térã desgracia la hénte oikuaase jepi. Mba'ére piko oiko ko'ã mba'e? La Biblia orresponde porã ko porandu. Ha upéva tuichaiterei ñanekonsola. Mba'épa ojapo va'ekue Satanás oñepyrũ hag̃ua oĩ heta mba'e vai? Satanás opu'ã va'ekue Ñandejárare ha orekose enterovépe ipoguýpe. Upévare omomýi va'ekue Adán ha Évape opu'ã hag̃ua avei Ñandejárare, ha upearã ijapu Évape. Satanás oipota kuri ha'e opensa Jehová ndoipotaiha odisfruta hikuái álgo iporãvagui, ha la hénte ovy'avetaha naiñerendúiramo Ñandejárape. Satanás ha'e va'ekue pe primero ijapúva he'írõ guare Évape nomanomo'ãiha. Upévare Juan 8:44 he'i voi hese, Ha'e ijapueterei ha ha'e voi pe japu ruvicha. Mba'épa odesidi Adán ha Eva? Jehová ningo ome'ẽ va'ekue Adán ha Évape oĩva entéro. Ha'e he'i chupekuéra ikatuha ho'u umi yvyramáta hi'ávagui oĩva pe hardín de Edénpe, peteĩ rehe añoite la ndopokói va'erã kuri. Péro ha'ekuéra odesidi lomímonte ho'utaha pe yvyramátagui. Eva ipojái hese ha ho'u, ha upéi Adán ho'u avei. Mokõivévante naiñerendúi Ñandejárape. Adán ha Eva ningo perfékto va'ekue, upévare ifásil kuri chupekuéra ojapo hag̃ua iporãva. Péro ha'ekuéra voi odesidívo naiñerendumo'ãiha, opeka ha ohechauka ndoipotaiha Ñandejára ogoverna chupekuéra. Ha upéva káusare hetaiterei osufri hikuái. Mba'éichapa ñandeafekta la ojapo va'ekue Adán ha Eva? Adán ha Eva opeka rire, oiko chuguikuéra imperfékto ha upéi ombohasa pe imperfeksión entéro ifamiliarépe. La Biblia he'i voi Adán rehe, Peteĩ kuimba'e rupive pe pekádo oike ko múndope, ha pe ñemano oike pekádo rupive. Upéicha pe ñemano ohupyty entéro persónape pórke enterovéva opeka. Oĩ ningo heta mba'e ñanembosufríva. Por ehémplo, jasufri jadesidi vai rupi, térã ótro odesidi vai ha upéva ñandeafekta. Ha avése katu jasufri ñaime rupi kavalete oiko jave peteĩ desgrásia. Iporãiterei Sergio la nde lectura. Gracias, banda. Pe primer porandu he'i hína péicha, Mba'épa ojapo va'ekue Satanás oñepyrũ hag̃ua oĩ heta mba'e vai? Mirna. Ha'e primeroite iñepyrũrãme oĩ ha'e ijapu va'ekue Évape, he'írõ guare chupe ke nomanomo'ãiha. Muy bien, upeichaite. Para ojapo va'ekue. Iporãiterei, Mirna. Hermana Luisa. Avei Satanás oipotákuri ha'e opensa Jehová ndoipotaiha odisfruta hikuái álgo iporãvagui, ha la hénte ovy'avetaha naiñe'ẽrendúiramo Ñandejárape. Muy bien. Ha upe guive mba'épa oiko Satanásgui? Térã mba'éichapa oñembohéra chupe? Hermana Micaela. Ha Juan 8:44 he'i voi hese, no? Ha'e ijapueterei ha ha'e voi pe japu ruvicha. Ahí está, upeichaite. Péro ha'e ikatu ijapu. Mba'épa, mávapa la otomáva la decisión? Jahechamína, párrafo 2. He'i, mba'épa odesidi Adán ha Eva? Hermana Cristina. Adán ha Eva ikatu odesidi porã y no nohendu Satanáspe, pero no, odesidi vai y oapoya Satanáspe y eh, desobedecieron ¿no? a Jehová. Ah, upeichaite. Lastimosamente hikuái ojapo upéva. Hermano Javier. Ha ñañemoĩramo ilugarpekuéra eh, katu ja'e ke ha'ekuéra g̃uarã ifácil va'ekue la ojapo hag̃ua la iporãva. Ha ñande atu diferente, no? Ñande estira pe imperfección-ma. Entonces, eh, igualmente ha'ekuéraicha ñande ko'ág̃a avei ikatu eh, jaikuaa, no? Ñande jaikuaáma mba'épa iporã ha mba'e ivai. Entonces, eh, en esas cosas jareko ventaja, no? Pero igualmente pe imperfección ñande jugá siempre pe mala pasada. Ahí está, upeichaite. Eh, hermana Mimi. Jahecháke ha'ekuéra odecidi naiñe'ẽrendúi, no? Ha ndoipotái Ñandejára ogoberna chupekuéra. Ha upévare, pe káusare hetaiterei ko'ág̃a ñasufri ñande. Ahí está. Upévare peporandu tres he'i, Mba'éichapa ñandeafekta la ojapo va'ekue Adán ha Eva? Hermana Débora. Jahasa asy hína umi consecuencia, umi decisión vai ojapova'ekuére hikuái. Ahí está. Upeichaite. Iporãiterei. Hermana Jerónima. Ha he'iháicha Romanos 5:12, Ajépa por medio de Adán oike pe pecado al mundo-pe ha upéva pe pecado rupi oĩ ñemano, ha ha'ekuéra naiñe'ẽrendúi rupi ogueru ñande pe imperfección pe familia-kuérape. Ahí está. Muy bien. Jaleemína Eclesiastés 9:11. Eh, a hermana Fidelina. Ahecháma avei ótra kósa oikóva ko yvy ape ári, umi iñakuaáva heta vése noganái pe karréra ha umi imbaretéva noganái jepi pe gérra. Avei umi iñarandúva ndorekói jepi ouva'erã ha umi iñakãporãva ndorekói rrikésa. Umi oikuaáva heta mba'e katu ndaha'éi siémpre osẽ porã, pórke enterovéva ikatu ohasa peteĩ tiémpo ijetu'úvare, péro ohupyty chupe umi desgrásia oha'arõ'ỹve jave. Muy bien, upeichaite. Mba'épa ohechauka ñandéve ko texto? Mba'épa ñanembo'e? Hermano Francisco. He'iháicha ápe pe cabalete ñaĩ peteĩ ñaĩ peteĩ lugar-pe ha'ete oĩngo a propósito ko ñanderehe. Porque jasufri ñaime rupi cabalete oiko jave peteĩ desgracia he'i opakuete pe párrafo. Ha pe texto ohechauka porã ñandéve que pe suceso imprevisto ikatu ñandehupyty enterovépe. Muy bien. Upeichaite. Hermano líder. Ha avei ohechaukaháicha Eclesiastés, capítulo 9, el versículo 11, ajépa hasta inclusive umi iñarandúva a veces otomaba ahí mala decisión, ha umi mala decisión otomáva ha'ekuéra ñandeafecta ñandéve avei. O sea que conclusión final enteroete ajasufri. Ahí está. Muy bien. Upeichaite. Upévare ko'ág̃a jahasáta pe parte ejepy'amongetamína. Jahechamína mba'érepa ja'ekuaa ndaha'eiha Ñandejára káusare la oĩ umi mba'e vai ha sufrimiénto, ha mba'éichapa ha'e oñeñandu jahasa asy jave. Kóa iñimportánte, ajépa, ñantende ñande, ñanemandu'a ñande, ha avei ñantendeuka umi ñande rapichakuérape. Upévare pe porandu cuatro he'i, Máva káusarepa jasufri? Ñambohovái hag̃ua upéva jahechamína peteĩ vidéo. Oĩ oimo'ãva la Biblia he'iha Ñandejára ogovernaha ko múndo. Péro, upéichapa hína? Ko múndo henyhẽ provlémagui. Hetaiterei anga oĩ ohasa asýva. Oĩ hasýva ha omanóva. Oĩ imboriahúva ha oiko heta sarambi. Mba'éichaiko Ñandejára ñanderayhúrõ ohejáta oiko ko'ã mba'e? Péro la Biblia nde'íri Ñandejára ogovernaha ko múndo. He'i guei ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Upéva he'ise oĩha peteĩ tekove aña ipoderósova, ogovernáva ko múndo. Ha ikáusare oiko umi mba'e vai. Upévare yvyporakuéra oñeha'ãvéramo jepe ndaikatúi osolusiona mba'eve. Péro jareko esperánsa, La Biblia he'i okambiataha ko situasión. Omombe'u mba'érepa oiko ko'ã mba'e, mba'éicha ikatu jagueropu'aka ha mba'épa ojapóta Ñandejára osolusiona hag̃ua. Entonces, mba'épa ñaaprende ko vidéogui térã mba'épa ñanemomandu'a? Hermano Gabriel. Ko video mbykymi omombe'u ndaha'éi ikatu haguáicha opensáva heta hénte. Pórke heta hénte opensáva, por ehémplo, ke Ñandejára ogoverna ko múndo, péro ndaha'éi upéva. Ikatu haguáicha este, he'i ko vidéo, la hénte ikatu ñantende porã upéva. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Ko'ág̃a jaleemína Santiago 1.13. Ha upe rire, eh, Primera de Juan 5.19. 1.13, Gladys, 5.19, Pablo. Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'eve mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovavéi vai avei avavépe mba'eve vaípe. Jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Muy bien. Gracias, mande Gladys, Javi y Pablo. Iporãiterei la pende lectura. Entonces, Ñandejára káusarepa oĩ hetaite mba'e vai ha sufrimiento? Eh, Santi. Vamos a escuchar primero a Santi. Satanás es su culpable. Ahí está, muy bien, excelente, Santi. Upeichaite hína. Eh, ahora vamos a escuchar a Kiara. Kiara. Ilógico ñapensáramo Ñandejára ha'eha kulpable jahasa asy haguére. Jahechaháicha pe video, Ñandejára ha'e mborayhu ha oipota iporãvéva ñandéve guarã. Santiago 1.13 ohechauka porã ke Jehová ndaikatúi oprova mba'e vaípe. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Kiara. Así que opyta claro ko mba'e ñandéve. Ha mba'épa oiko ko múndope Satanás oñepyrũ guive ogoverna? No? Jahecha que ogoverna Satanás. Péro mba'épa oiko upe guive? Jahechamína peteĩ video rupive. Mba'érepa Ñandejára oheja jasufri? Ñandejára Jehová ndoipotái va'ekue jasufri. Upévare ojapórõ guare Adán ha Évape ome'ẽmbaite va'ekue chupekuéra oikotevẽva guive ovy'a hag̃ua. Péro peteĩ ánhel irrevéldeva hérava Satanás he'i Ñandejára ijapuha ha omboliga Adán ha Évape opu'ã hag̃ua Ñandejárare. Adán ha Eva naiñe'ẽrendúi Ñandejárape ha upéicha oñemoĩ hikuái Satanás poguýpe. Opu'ã hikuái ijapohare rehe ha nopermitivéima Ñandejárape he'i chupekuéra mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Siérto piko la he'iva'ekue Satanás? Ikatúpa yvyporakuéra odesidi ijeheguínte la ojapótava Ñandejára oipytyvõ'ỹre chupekuéra? Tekotevẽ kuri ohasa tiémpo ikatu hag̃uáicha ojehecha porã upéichapa añete. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo. Peteĩ alúmno irrevéldeva he'i iprofesór nombo'eporãiha ha ha'e ivaleveha. Avei he'i ombo'e porãvetaha chugui. Unos kuánto ikompañerokuéra he'i siertoha la ha'e he'íva ha oñepyrũma avei irrevélde. Mba'épa ojapóta pe profesór? Ha'e ningo oreko pe autorida okorrehi hag̃ua upepete umi irrevéldevape. Péro ojapóramo upéicha, umi ótro alumnokuéra opensáta hese okyhyjeha ojehechaukárõ g̃uarã ojavyha, ha upévare ikatu voi ha'ekuéra ndorrespetavéi chupe. Péro ñaimahinamína pe profesór opermitiha pe alúmnope ohechauka mba'éichapa ha'e ombo'éta umi ótrope. Upéicha ikatúta ojehecha porã mávapa añetehápe ombo'e porãve. Jehová ojapo va'ekue ojogualénto pe profesór ojapóvape. Satanás opu'ãrõ guare Jehováre, hetaiterei ánhel ohecha hína kuri la oikóva. Ha asegún mba'épa Jehová odesidi ojapo, kon el tiémpo ojekuaa porãta kuri mávapa añetehápe oreko derécho ogovernávo. Jehová oikuaa porã upéva, upévare opermiti Satanáspe ogoverna peteĩ tiémpore ko yvy. Satanás oñepyrũ guive ogoverna, umi hénte hetaitereíma osufri ha ohasa asy. Péro Jehová ko'ẽrõitéma omyatyrõmbaitéta opa mba'e Satanás ombyai va'ekue. Ha ojekuaa porãta Ñandejára añoite orekoha pe derécho ha pe kapasida ogoverna hag̃ua. Upéva oiko vove, ko yvy ape ári oikóta umi persóna iñe'ẽrendúva añoite Ñandejárape. Muy bien. Entonces, mba'e mba'épa oiko ko múndope Satanás oñepyrũ guive ogoverna? Mba'épa ohechauka ñandéve ko vidéo? A ver, hermano Francisco. Jahecha haguéicha pe vidéope ndaha'éi umi mba'e iporãva, sino que jeiko asy. Ha ojehechaukaháicha pe vidéope cada vez ijetu'uve. Muy bien, upeichaite. Jaleemína Génesis eh, capítulo 3, jaleéta 1 guive 6 peve. Mávapa oleese? Hermana Nancy. Pe mbói ha'eva'ekue pe imañerovéva opaite animál Ñandejára Jehová ojapova'ekue apytépe. Upéi pe mbói he'i pe kuñáme, Añetéiko Ñandejára he'i peẽme ndovaleiha pe'u pe yvyramáta hi'ávagui oĩva guive ko hardínpe? Upémaramo pe kuña he'i pe mbóipe, Umi yva orekóva umi yvyramáta oĩva guive ko hardínpe ningo ore ikatu ro'u. Péro pe yvyramáta oĩvare hardín mbytépe Ñandejára he'íma oréve, Aníke pe'u hi'a, ha animo'ãke pepoko hese, cháke pejapóramo upéva pemanóta. Upépe pe mbói he'i pe kuñáme, Peẽ ningo ni mba'evéicharõ napemanomo'ãi, Ñandejára oikuaa porã pe'uha árape pe yva pejehesape'áta ha pejoguáta Ñandejárape ha peikuaáta mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Pe kuña katu omaña pe yvyramátare ha ohecha pe hi'a iporãitereiha, ha oñepyrũma ho'useterei voi. Upémaramo ipojái hese ha ho'u. Upéi iména oúrõ guare hendápe ome'ẽ chupe ha ha'e ho'u avei. Muy bien. Gracias, mande iporãiterei avei la nde lectura, Nancy. Entonces, mba'e japúpa he'i va'ekue Satanás? Hermana Mimi. Bueno, jahechakuaa no que pe, pe Satanás he'i va'ekue Évape que nomanomo'ãiha, que, o sea, que he'i que Ñandejára ijapuha. Muy bien. Upeichaite. Pe ótro porandu he'i, Mba'épa ojapo Satanás oñepensa hag̃ua Jehová ndoipotaiha jadisfruta álgo iporãvagui? Mba'épa ha'e ojapo? Hermana Débora. Ha'e he'i ke Jehová oikuaa ke si ha'e ha'ekuéra ho'úramo ojesape'áta ha oikóta Ñandejáraicha. Así que o, dio a entender que Jehová eh, okañy algo iporãva chupekuéra. Ahí está, muy bien, upeichaite. Ha ipahápe pe ótro porandu he'i, Mba'éichapa Satanás oentendeka nañaikotevẽiha Jehová ñandegoverna javy'a hag̃ua? Mba'éichapa ojapo upéva? Hermana Cristina. Porque les dijo que eh, si decidían ellos, ellos podían decidir lo que estaba bien y lo que estaba mal, no tenían que depender de Jehová para ser felices. ¿No? Muy bien. Upeichaite. Ahí está. Ha ojehecháka, ojehechápa ko actitud ko tiémpope ñande jerére? Hermana Mirta. Es totalmente al revés, ajépa nde ha'ekuéra ikúlpare ha ifamiliare osufri avei. Ahí está, muy bien. Hermana Sabrina. Sí, ko'ág̃a rupi ojehecha, no, mba'éicha la gente oreko peteĩ actitud independiente, no, ha'ekuéra ojapose la, la ojapose, ojapo la ojaposéva, perdón. Ha lamentablemente péicha oiko, no, ha, pero ha'ekuéra eh, ndosegiséi la Jehová mandamiento-kuéra, ndosegiséi ninguna regla. Muy bien, upeichaite. Iporãite. Hermana Mi- eh, Mirna. Upéicha avei ko'ág̃a rupi umi hénte oikuaáramo jepe pe léi iporãha hína, alguna veces he'i, no, ma'erã piko, si total ñamanótante voi hína, he'i ha omboykéntema hikuái. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Ko'ág̃a jaleemína Eclesiastés 8:9. Capítulo 8, versículo 9, máva oleese. Hermana Luisita. Opa ko'ã mba'e ahecha ha aaprende ajepy'amongeta rire umi hénte ojapóvare ko yvy ape ári. Ko'ã tiémpo ohasávape yvypóra omanda hapicháre operhudika hag̃uánte chupe. Ahí está. Entonces, mba'épa oiko Jehová nogobernái rupi ko múndo? Ha ikatu ja'e, omehorátapa ko'ã mba'e ko tiémpope? Hermana Jerónima. Ha jahechakuaáke ko tiémpope hajépa umi tapichakuéra omanda hapicháre operhudika hag̃ua chupe, ndaha'éi ijupe g̃uarãntema la hénte opensa nopensái pe ótra persónare. Así ke jahechakuaáke Jehová nomanehái ko tiémpope, síno Satanás omaneha hína. Ahí está. Muy bien. Ha jahecha jepa umi sufrimiento. Péro Jehová oñembyasýpa ko'ã mba'ére? Ohechápa ko'ã mba'e? Jahechamína, por favor, eh, Salmos 31, 7. Salmos 31, 7. Mávapa oleese? Eh, hermana Kiara. Ñandejára, nde rehecha mba'eichaitépa ahasa asy ha mba'éichapa aiko añelamenta. Péro nde cherayhueterei ha upéva chembovy'aiterei. Muy bien. Avei jaleemi Primera de Pedro 5, 7. Hermano Sergio. Pemoĩ, ha pemoĩ ipópe entéro mba'e pendepy'apýva, pórke ha'e ojepy'apy penderehe. Ahí está. Iporãite ajépa ko'ã texto. Entonces, mba'éichapa ñañeñandu jaikuaávo Jehová ojepy'apyha káda únore jasufri jave? Eh, hermana Natalia. Ha upéva ñanekonsola, no? Me consuelo ha avei ñande avei ikatu ñakonsola ótrope. Muy bien. Iporãiterei upéva. Jahecha ko'ã mba'e ha ja'e ke Jehová ojepy'apy ñanderehe. Péro pe iporãvéva, según pe párrafo 7 térã pe punto 7, oĩta mejoría. Jahechamína upéva, Isaías 65, 17-pe. Mávapa oleese? Hermana Roxana. Pórke che ajapo hína yvága ha yvy pyahu, ha avave naimandu'amo'ãi umi mba'e oiko va'ekuére yma, umíva ojeitéma pene korasõgui. Muy bien. Pe porandu he'i, Mba'érepa ñanekonsolaite jaikuaávo Jehová osolusionataha opa mba'e ha oipe'aitétaha umi mba'e vai ha sufrimiénto? Hermana Magdalena. Ñanekonsola porque jaikuaa que upéva ha'e momentáneo. Ñandéve g̃uarã ko'ág̃a jaikuaa que en el futuro ohasáta pe mba'asy o pe sufrimiento. Ha ñaime porãta porque Jehová he'i oñequebranta umi mba'e ñande jasufrívare. Ha upéva ohechuka ñandéve que ha'e ojapopaitéta la solución. Muy bien. Upeichaite. Hermana Natalia. Y avei ñaime tranquilo de que ha'e ojapotaha justicia, no? Porque heta injusticia oĩ ko múndope ha ñande ndaikatúi jajapo mba'eve, no? Pero ha'e sí, ah, itiempoitépe ojapóta justicia. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Ha mba'épa ñaaprende pe rrecuadro reikuaápa ra'e? Mba'érehépa la otaky directoite Satanás? Hermana Cristina. Bueno, Satanás japu, ¿no? Como se sabe, ¿no? Jehová tiene derecho a gobernar, no solo porque Él fue el creador, sino porque gobierna con amor. Lo demostró cuando gobernó a su pueblo Israel. Las leyes que Él le dio a Israel mostraban su gobierno, y si los humanos lo hubieran seguido, hubiera sido un pueblo maravilloso, ¿no? Hubieran tenido mucha paz y mucha sabiduría, pero no lo hicieron. Pero las leyes que están escritas en la Biblia muestran lo valioso de la gobernación de Dios. Por ejemplo, no solo los 10 mandamientos, sino las 600 leyes que le había dado al pueblo de Israel muestran la sabiduría de la gobernación de Dios. Muy bien, upeichaite. Así que, ñande mba'e decisión ikatu jatoma. Ñanemandu'áke Adán ha Eva otomava'erã kuri peteĩ decisión ha otoma peteĩ decisión naiporãiva. Ha ñande avei, ko'ág̃a jatomava'erã peteĩ decisión. Hermana Mirta. Ha ñande ñañemoĩha Jehová pópe, ajépa nde ha'e ñandeprotegea en todo ha jajapo su ley mandato, ajépa. Muy bien, upeichaite. Ha, por ejemplo, predicación-pe térã peteĩ tapicha he'íramo ñandéve, Ñandejára ningo ñanembosufri ñandeprova hag̃uánte. Mba'épa ikatu ñarresponde chupe, según ñaaprendéva? Ajépa. Oje'e jepi predicación-pe, la gente, compañero de trabajo. Hermana Natalia. Y que heta gente opensa ndéicha, ¿no? O sea, de esa manera. Sin embargo, Santiago 1.13 ome'ẽ la respuesta claraite, ¿no? Y si oikuaaséramo mba'érepa oiko heta mba'e vai, bueno, leería Primera de Juan. Muy bien, excelente. Upeichaite. Así que jahecha porãiterei entonces que entero umi mba'e vai oĩva ko múndope oiko principalmente Satanás ha Adán ha Eva káusare. Jehová katu ojepy'apyeterei ñande rehe jasufri jave ha ko'ẽrõitéma oipe'aitéta pe sufrimiento ko múndogui. Así que apeve ñande estudio, gracias mande che hermanokuéra pende comentario iporãiterei. Aguyje hermano Sergio ko parte iporã ko libro. Mba'épa jahecha ra'e ko este día, jahechákuri pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, que Eliseo he'i oguare iñayudántepe, hetave la oĩva ñanendive oĩva oĩ umi oĩvagui hendivekuéra, ohechaukákuri ajépa iñayudánte okonfiave va'erãha Jehováre. Ha ñande jajapo va'erã avei la mísma kósa, ajépa. Jahecha va'erã ke Jehová ipoderosoiteve ñane enemigokuéragui ha ñamoĩ va'erã ñamoĩ chupe ikatuha jahecha mba'épa oiko yvágape, oĩháme Jehovápe ha umi hi'anhelkuéra ñandeprotegéva. Entonces ñanemokyre'ỹ jepi hag̃ua ñande imaginación. Ajépa, jahechákuri pe logo ilustrativo, umi sarambi oikóramo, ñanemandu'a va'erã Eliseo ohechauka va'ekue ojeoreo guare Jehovápe osape hag̃ua iñayudánte. Entonces, oúramo ñande peteĩ problema, ja'e Jehovápe tañanderesape'a. Mba'éichapa? Umi informasión reunionhápe ñaaprendéva rupive. Ha jahecha avei kuri pe debut, ajépa, jahechákuri pe debut, jadisfruta pe lectura, jahecha mba'eichaitépa ojeprepara porã ha ñamokyre'ỹ chupe osegi hag̃ua péicha, ajépa. Ha jaiko cristiano teéicha jahecha pe video rupive, mba'eichaitépa pe donación rupive ñande pojera rupi Jehová organización okakuaa. Ajépa. Ha péicha jajapóramo, Jehová organización okakuaavéta. Upéva ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua ñanderesarái. Ha pe estudio bíblico jahecha hína ajépa mba'eichaitépa oñeñe'ẽ vai Jehováre, mba'éichapa decisión ojejapóva ñandeafecta. Pero pe otra semana-pa mba'e ñaaprendéta? Pe otra semana ñaaprendéta que Jehová ojapoha umi mba'e ha'etéva imposible. Ajépa. Ha avei jahecháta tema estudiantil, jahecháta revisita, pero en este caso mi revisita, ajépa, por ejemplo, omba'apóta diferente asignación, por ejemplo, oiporu hag̃ua ajépa tarjeta jw.org, ajépa, ha upéi avei jahecháta pe mba'éichapa ojejapo reunión-kuéra, mba'éicha ikatu jaiporu, así que oĩta bien preparado, bien nutrido la otra semana. Ha jaiko cristiano teéicha, por ejemplo, pe estudio bíblico congregación pegua, jahecháta pe lección 27. Mba'épa pe lección 27? Mba'éichapa Jesús sacrificio ñandesalva ha'e pe título. Pero en este caso, pe punto 5, he'i Jesús sacrificio ha'e peteĩ regalo Jehová ome'ẽva ñandéve. Así que ñanemomandu'áta pe lección oúva ñande agradecido hag̃ua ko regalo-re. Aguyjémante hermano ko'a peve, ikatumíva guive poromokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñañembo'y japurahéita pe cántico número 30, upe rire jajeruréta ñande hermano Francisco-pe omo'ũ hag̃ua ñande ko aty ñembo'e rupive. Pe purahéi número 30 he'i Che Jára, che Túva ha che amigoite, basado en Hebreos 6:10. Ñañembo'e. Ore Ru Guasu reiméva yvágape, káda día rovy'aiterei roguereko jave peãichagua informasión rreunionhápe. Roikuaáke ko'ã informasión rohendúva ko este día omombarete ore jerovia. Rohechakuaa mba'éichapa pe mborayhu nde familia ome'ẽva, ne familia-pe oĩva, péva omombarete ore jerovia. Orepytyvõmína káda día rohendu hag̃ua pe ãichagua ñe'ẽ porãite ha rohendúva guive rogueraha hag̃ua umi héntepe avei, umi ore rapichakuérape, oreko hag̃ua peteĩ esperánsa iporãitereíva hikuái avei. Grásiama nde Jehová opa mba'ére. Orepytyvõna koestedía avei rog̃uahẽ porã hag̃ua ore rógape, ha péicha opa mba'e rohenduva'ekue koestedía roñepy'amongetami hag̃ua hesekuéra. Grásiama nde opa mba'ére Jehová. Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ ndéve ore agradecimiento ha heraitére ro'e ndéve taupéicha.